Pining 2023 aningkan district angkangpi along arve kejang aphai kijumpik ajok ke-ongdung sai kachotiki arat atum hidi sai kachotiki dunlongle pen hangjo hanghai asonsi dokoklo. Lasonsi Howraghat ADO circle angkang setame ke-ongdung arat atum abangke sai chotiki longlesi ke-onglo. Karbi Anglong arat atum ke jasemet phan 70 abangke sai kachotiki arat saide. Bonta pining abangke arve kavedet ajok sai kachotiki arat atum longle kejoi asonsi mandetlo. Bangso aputhak sorkar pen akerap padopon nangji pu akemang padoponsi pini United Students Union of Karbi Anglong asong pen ADO Howraghat Circle Rajdeep Kathar aphan pinpur alo pajirdam. ADO Howraghat Circle Rajdeep Kathar pen USUKA asong pen kachingki chethanpon pedoponsi pherangke athengno kepachinipon ke non amat rong 67 lapen don 231 atum aphan survey pontanglo. Laso ateng pen latum do-an abangke sai chotiki pon longledetlo. Bangso adim abangke Hanjang, Butma, Nempo lapen kaprek kaprek asai setame klempon longji lapen achili setame ADO Howraghat Circle pen pi pajir ponpo pusi USUKA tiripi amaiphu Bibison Teron lapen chunbang Jintu Hazarika atum nangpachinidun. হাওৰাঘাটৰ ADO, agriculture ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ADO ডাঙৰীয়াক আজি আমি লগ কৰিছোঁ। লগ কৰি এখন হাওৰাঘাট ৰিজিয়নেল হৈ এখন দাবী, এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ। আমি স্মাৰক পত্ৰখন আমি কওঁ যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ 80%, 90% খেতি হিচাপে মানুহ জীৱিকা হিচাপে তেওঁলোকে থাকে। কিন্তু এতিয়া এইবছৰ আমি লক্ষ্য পাইছোঁ, দুৰ্ভাগ্যজনক কথা, এবাৰ বৰষুণ নোহোৱাৰ কাৰণে বিভিন্ন মানুহে খেতিৰ কাৰণে তেওঁলোকে ব্যৱস্থা কৰিব পৰা নাই। সেয়ে আমি আজি তেওঁক ক'ব বিচাৰোঁ, বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলক, যে এগ্ৰিকালচাৰৰ বিভিন্ন ধৰণৰ আঁচনি যোনবিলাক আছে, যোনবিলাক খেতি নোহোৱালে তেওঁলোকক যোনবিলাক আঁচনি, তেওঁলোকৰ দৰিদ্ৰসকলৰ যোনবিলাক তেওঁলোকৰ যোনটো ব্যৱস্থা, সেই ব্যৱস্থাটো যাতে অতি সোনকালে তেওঁলোকক কৰি দিব লাগে এগ্ৰিকালচাৰৰ পৰা। সেয়েহে আজি আমি তেওঁলোকক এখন দাবী, এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰা আৰু লক্ষ্য কৰিব পাৰোঁ যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন ধৰণৰ যোনবিলাক তেওঁলোকে পানীৰ যোগান ব্যৱস্থা থাকে, কিন্তু আমি এতিয়ালৈকে কোনো লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই। তেনেকুৱা যেনে ধৰণৰ পানীৰ সুবিধা থাকিব লাগিছিল, যেনে ধৰণৰ ব্যৱস্থা থাকিব লাগিছিল, সেই ব্যৱস্থাৰ পৰা আমি কিন্তু এতিয়া যেনে ধৰণত দেখিব লাগিছিল, এতিয়ালৈকে আমি দুৰ্ভাগ্যজনক। Arlo ke 90% arat atum ke sai katiki pensi kereng. Seta pining aningkan abangke arve akadure mate arve kavedet pen ajok sai katiki arat atum tame sai tiki longledetsi longle tame lapusi longle kejoi biko asonsi ilitum thekdam longlo. Jasemet pet abangke ADO Howraghat Circle angkang non amat, pining arve kavedet pen ajok pining abangke sai tiki longledet asonsi thekdam longlo. Lapen labangso aputhak prapjin pen labang sai katiki longledet arat atum aphan, sorkar ahin akerap pipon nangji labangso aputhak akemang padoponsi pini nelitum asong ahin pen ADO Howraghat Circle aphan panongsi pinpur alo tame pajir ponlo. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.